Empleyado iti abreko natiliw iti panagikot ken panagpaputok ti paltong. Detalye ni Bridget Mayo. Inarestar dagiti kameng ti pulisya ti bangged ti 40 ket 5 ti tawenaan ni Ruben Donato nga empleyado ti Abra Electric Cooperative. Gapu ti panagpaputok na ti paltog iti balay na iti dangdangla bangged Abra iti Rabii. In report iti pulisya dagiti nakangeg ti putok ti paltog. Iti panagresponde dagiti pulis nakita da iti arubayan ni Donato ti maysa basyo ti bala ti paltog. Nag-visual search kami di arubayan da. Dati na ala tayo nga may isang empty shell ti caliber 45. Di ruwar ti tawada. Nakumpiskar iti ikot na ti kalibre 45 a paltog ken upat a bala. At dati inpakita na a lisensya ngem iberipika dayto iti pulisya. Inadmitir met ti sospek a kukwa na ti paltog. Nagpaputok kano dayto itanagapa dati misis na nga gububra iti Japan. Bartagat lang. Bartagat lang siya. Mapilaan ti kaso nga alarm and scandal ken panaglabsin ti ganban ni Donato. Adda pay laing daytoy iti kustodiya ti pulisya. Bridget Mayor, Balitang Ilocos.